30. 16 ki 33. Isaiah chapter 33. In te reo Māori e Ā, eke mātou ki runga ki te mea tere, mō And we will ride upon the swift, therefore shall they that pursue And we will ride upon the swift, therefore shall they that pursue you be swift. Ko te 1001 ka rere i te riri a te tangata kotahi, ka rere koutou i te riri a te tokorima, ā, ka mahue koutou anō he pou kara i te tihi o te maunga, anō he kara i runga i te pukepuke. 1000 shall flee at the rebuke of one, at the rebuke of five shall ye flee, till ye be left as a beacon upon the top of a mountain, and as an of a mountain, and as an ensign on an hill. Oh. Whoa, whoa, whoa. An ensign on an hill. Nā kōnei anō a Ihowa ka tātari, he mea kia atawhaitia ai koutou e ia. Nā kōnei anō ia ka whakanekehia ake, kia tohungia ai koutou e ia, he Atua whakawā hoki a Ihowa, ka hari te hunga katoa e tātari ana ki a ia. And therefore will the Lord wait, that he may be gracious unto you, and therefore will he be exalted, that he may have mercy upon you. For the Lord is a God of judgment. Blessed are all they that wait for him. They that wait for him. They that wait for him. Tērā hoki te iwi e noho ki Hiona, ki Herehārama, noho ki Hiona, ki Herehārama, mutu kē tau tangi, he pono ka aroha ki a koe, ki tau reo e tangi, noho ki Hiona, ki Herehārama, mutu kē tau tangi, he pono ka aroha ki a koe, ki tau reo e tangi, hoki kupu ia ki a koe. For the people shall dwell in Zion at Jerusalem, thou shalt sweep, thou shalt weep no more, he will be very gracious unto thee at the voice of thy cry, when he shall hear it, he will answer He wai anō ko te kaiwhakaako. And though the Lord give you the bread of adversity and the water of affliction, yet shall not thy teachers be removed into a corner in into a corner in A ka ōu taringa i te kupu i muri i a koe e mea ana. Ko te ara tēnei nā konei atu ina tahuri koutou ki e mea ana. Ko te ara tēnei nā konei atu ina tahuri koutou ki ina tahuri ki Māui. E mea ana. Ko te ara tēnei nā konei atu ina tahuri koutou ki ina tahuri ki Māui. E taro e taro iho te one a Whanau, ka nui taua mea i taua rā anō he nui e nunui. Witi, ki te whakarerere witi. The oxen likewise and the young asses that ear the ground shall eat clean provender which hath been winnowed with the shovel and with the fan. Ā, i runga i ngā maunga tiketike katoa, i ngā pukepuke ikeike katoa, ka rere he awa, he manga wai i te rā o te parekura nui, ina hinga nā Pourewa. And there shall be upon every high mountain and upon every high hill rivers and streams of waters in the day of the great slaughter, when the towers fall. Ko te marama hoki o te marama ka rite ki te marama o te rā, ā, ko te marama o te rā e whitu ōna, ā, ko te marama o te rā e whitu ōna rā e whitu rā e whitu. For Tophet is ordained of old, yea, for the king it is prepared, he hath made it deep and large, the pile thereof is fire and much wood, the breath of the Lord like a stream of brimstone doth kindle it. Ihaia 31, Isaiah 31. Auē te mate mō te hunga e haere ana ki raro, ki Īhipa ki te tiki whakauru, e okioki ana ki te hōiho, e whakawhirinaki ana ki te hariata nō te mea he maha, Ki te kaieke hōiho anō, nō te mea e nui te kaha, kāore ia e titiro ki te Mea Tapu o Iaraira, kāore hoki e rapu tikanga ki a Ihowa. Woe to them that go down to Egypt for help and stay on horses and trust in chariots, because they are many, and in horsemen, because they are very strong, but they look not unto the Holy One of Israel, neither seek the Lord. Otia, he whakaaro nui anō ia, ka tākina mai anō te kino e ia, e kore anō ana kupu e unuhia e ia, engari ka whakatika ia ki te whare o ngā kaimahi i te kino, ki ngā whakauru o ngā kaimahi i te hē. Yet he also is wise and will bring evil, and will not call back his words, but will rise against the house of the evildoers and against the help of them that work iniquity. Nā, he tāngata nei ngā Ihipiana, ehara hoki i te Atua, he kikokiko anō hoki ō rātou hōiho, ehara i te wairua, Te whakamarokanga mai o tō Ihowa ringa, ka hinga te kaiāwhina, taka tonu atu te tangata e āwhinatia ana, ā, ka hē ngātahi rātou. Now the Egyptians are men and not God, and their horses flesh and not spirit. When the Lord shall stretch out his hand, both he that helpeth shall fall, shall fall, and he that is hoping shall fall down, and they all that and they all shall fail together. Ko tā Ihowa kupu hoki tēnei ki ahau, ka rite ki te raiona, ki te kūā raiona e hāmama ana ki tāna tūpāpaku, i te mea ka karangatia, ka Ka karangarangatia, ka karangarangatia nā hēpara tokomaha ki a ia. Kāore ōna wehi ki tō rātou reo, e kore anō ia e whakarikia, whakaririka ki tō rātou ngangau. Ka pērā anō te haerenga iho o Ihowa o ngā mano ki te whawhai ki runga ki Maunga Hiona me tō reira pokepoke. For thus hath the Lord spoken unto me, like as the lion and the young lion roaring on his prey, when a multitude of shepherds is called forth against him, he will not be afraid of their voice, nor abase himself for the noise of them. So shall the Lord of hosts come down to fight for the Mount Zion, and for the hill thereof. Ka rite ki ngā manu e rere ana tā Ihowa o ngā mano tiaki i Hiruhārama, ka tiakina, ka whakaorangia, ka tika atu ia nā runga, ka araaraia e ia. As birds flying, so will the Lord of hosts defend Jerusalem. Defending also he will deliver it, and passing over he will preserve it. Tāhuri ki a ia, kua hōhonu rawa nei tā koutou tutu ki a ia, e ngā tama a Iaraira. Turn ye unto him from whom the children of Israel have deeply revolted. Ā taua rā hoki ka whakahāwea te tangata ki āna whakapākoko hiriwa, ki āna whakapākoko koura i hanga i ō koutou ringa mā koutou hei hara. For in that day every man shall cast away his idols of silver and his idols of gold, which your own hands have made unto you for sin, for a sin. Hei reira te Āhiriana ka hinga i te hoari, ehara nā te tangata, ā, ka pau ia i te hoari, ehara i te tangata, ā, ka rere atu ia i te hoari, ka meinga hoki āna taitamariki kia utu tākoha. Then shall the Assyrian fall with the sword, not of a mighty man, and the sword, not of a mean man, shall devour him, but he shall flee from the sword, and his young men shall be discomfited. A ka memeha tōna kāmaka he wehi hoki, a ka matakū ōna rangatira i te kara. E ai tā Ihowa, kei Maunga Hiona nei tāna ahi, kei Hiruhārama tāna umu. And he shall pass over to his stronghold for fear, and his princes shall be afraid of thee in sign, saith the Lord, whose fire is in Zion, and his furnace in Jerusalem. Ihaia 32. Nana, Isaiah 32. Nana, ka kingi te kingi i runga i te tika, ka whakahaere tikanga anō ngā rangatira i runga i te whakawā. Behold, a king shall reign in righteousness, and princes shall rule in judgment. Ā, ka ai he tangata hei kuhunga ina pā te hau, hei piringa kei mate i te tūpuhi, ka rite ki ngā awa wai i te wāhi maroke, ki te ata o te kōhatu nui i te whenua ngaunga rā. And a man shall be as an hiding place from the wind, and a covert from the tempest, as rivers of water in a dry place, as the shadow of a great rock in a weary land. Nā, e kore e atārua ngā kanohi o te hunga kite, ka whakarongo anō te hunga, te hunga i te taringa rongo. And the eyes of them that shall not that see shall not be dim, and the ears of them that hear shall hearken. Ka mātauria anō te mātauranga e te ngākau o te hunga pōnana, ā, ka hohoro te ārero o ngā reo kikiki ki te kōrero mārama. The heart also of the rash shall understand knowledge, and the tongue of the stammerers shall be ready to speak plainly. E kore te wairangi e kīa i muri he ohaoha, e kore anō te kaiponu e kīa he atawhai. The vile person shall be no more called liberal, nor the churl said to be bountiful. Ka kōrero hoki te tangata nanakia i te nanakia, a ka mahi tōna ngākau i te kino, kia whakahāwea ai ki te tapu, kia puta kē ai tāna kōrero ki a Ihowa, kia noho tāhanga ai i a ia te wairua o te tangata matekai, kia moti ai hoki he wai mō te tangata matewai. For the vile person will speak vi will speak villainy, and his heart will work iniquity, to practice hypocrisy, and to utter error against the Lord, to make empty the soul of the hungry, and he will cause the drink of the thirsty to fail. He kino hoki ngā hanga a te kaiponu, E whakatakotoria ana e ia he whakaaro kino, he kōrero teka e hē ai te hunga iti, ahakoa e tika ana anō ngā kōrero a te rawakore. The instruments also of the churl are evil, he deviseth wicked devices to destroy the poor, the poor with lying words, even when the needy speaketh right. He ohaoha ia ngā tikanga a te ohaoha, ā, ka ū ia ki ngā mahi ohaoha. But the liberal deviseth liberal things, and by liberal things shall he stand. Whakatika e ngā wāhine e noho pai ana, whakarongo ki tōku reo, e ngā tamahine whakaarokore, kia whai taringa ki āku kupu. Rise up, ye women that are at ease, hear my voice, ye careless daughters, give ear unto my speech. He maha ngā rā i tua atu i te tau e raruraru ai koutou e ngā wāhine mahara kore, nō te mea ka kore te whākinga waina, e kore hoki e tae mai te kohikohinga. Many days and years shall ye be troubled, ye careless women, for the vintage shall fail, the gathering shall not come. E wiri e ngā wāhine e noho hūmārie ana, pōkaikaha noa iho i te hunga mahara kore, whakarērea ngā kākahu noho tāhanga, whitikiria he kākahu taratara ki ō koutou hope. Tremble, ye women that are at ease, be troubled, Ye careless ones, strip you and make you bare, and gird sackcloth, sackcloth upon your loins. Ka pāpaki rātou ki ngā uma mō ngā mara ataahua, mō te waina hua. They shall lament for the teats, for the pleasant fields, for the fruitful vine. Ka puta ake te tātaramoa me te tūmatakuru ki te oneone o tāku iwi, inā, ki runga ki ngā whare koa katoa o te pā hari. Upon the land of my people shall come up thorns and briars, yea, upon all the houses of joy in the joyous city. Nō te mea ka māhuia te whare kingi, ka whakarērea te pā tokomaha, ko te puke me te pourewa ka waiho hei ana ake ake, hei mea e koa ai ngā kaihe mohoao, hei wāhi kai mā ngā kāhui. Because the palaces shall be forsaken, the multitude of the city shall be left, the forts and towers shall be dens for ever, a joy of wild asses, a pasture of flocks. Kia ringihia mai rā anō i runga i te wairua ki a tātou, kia meinga rā anō te kōraha hei mara whai hua, kia kīia anō te mara whai hua he ngahere. Until the Spirit be poured upon us from on high, and the wilderness be a fruitful field, and the fruitful field be counted for a forest. Ko reira te whakawā noho ai ki te kōraha, ā, hei kainga te mara hua mō te tika. Then judgment shall dwell in the wilderness, and righteousness remain in the fruitful field. Ā, ko te mahi a te tika he rongo mau, ko te whakaotinga o te tika he āta noho, he ngākau ū ā ake ake. And the work of righteousness shall be peace, and the effect of righteousness quietness and assurance for ever. Ka noho hoki tāku iwi ki te nohoanga o te rongomau, ki ngā kāinga e ū ai te ngākau ki ngā okiokinga hūmārie. And my people shall dwell in a peaceable habitation and in sure dwellings and in quiet resting places. Ka tārera iho ia te whatu i te hinganga o te ngahere, ā, ka whakahoroa rawatia te pā ki raro. When it shall hail coming down on the forest, and the city shall be low in a low place. Anō te hari o koutou o te hunga e whakatō ana ki te taha o ngā wai katoa, e tuku atu ana i ngā waewae o te kau, o te kaihe. Blessed are ye that sow beside all waters, that send forth thither the feet of the ox and the ass. Īhaia 33. Auē te mate mau e pāhua nei, ā, kīhai koe i pāhuatia e tinihanga nei, ā, kīhai anō koe i tinihangatia. Kia mutu tau pāhua, ka pāhuatia anō koe, kia mutu tau tinihanga, ka tinihangatia koe. Woe to thee that spoilest, and thou wast not spoiled, and dealest treacherously, and they dealt not treacherously with thee. When thou shalt cease to spoil, thou shalt be spoiled, and when thou shalt make an end to deal treacherously, they shall deal treacherously with thee. Kia atawhai e Ihowa ki a mātou, kua tātari nei mātou ki a koe, ko koe hei ringa mō rātou i tēnei ata, i tēnei ata, hei whakaora mō mātou i ngā wā o te raru. O Lord, be gracious unto us, we have waited for thee, be thou their arm every morning, our salvation also in the time of trouble. I te rongo ngā i te ngangau, whati ana ngā iwi, i tau aranga ki runga, marara ana ngā iwi. At the noise of the tumult the people fled, at the lifting up of thyself the nations were scattered. Ko te kohikohinga o ō koutou taonga anō he moka e kohi ana, kei te tarapeke o te, o te māwhitiwhiti te rite ina kōkiritia e rātou. And your spoil shall be gathered like the gathering of the caterpillar, as the running to and fro of locusts shall he run upon them. Ka whakanuia a Ihowa kei runga hoki tōna nohoanga, nana a Hiona i kī ai i te whakawā i te tika. The Lord is exalted, for he dwelleth on high, he hath filled Zion with judgment and righteousness. Ā, ka ū ngā wā i a koe, hua tonu te whakaora, te whakaaro nui, te mātauranga, ko te wehi ki a Ihowa hei taonga mōna. And wisdom and knowledge shall be the stability of thy times, and strength and, and strength of salvation. The fear of the Lord is his treasure. Nana he tangi o rātou mai a i waho, ko ngā kārere hōhau rongo, tīwerawera ana te tangi. Behold, the valiant ones shall cry without, the ambassadors of peace shall weep bitterly. Kua ururuatia ngā ara, kua kore e herea haerea e te tangata, kua paheke i a ia te kāwanata, whakahāwea ana ia ki ngā pā, kāore te tangata e whakaaroa e ia. The highways lie waste, the wayfaring man ceaseth, he hath broken the covenant, he hath despised the cities, he regardeth no man. E tangi ana te whenua ngohe noa iho, kua whakamā a Repanona, kua mēme ngā hārono rite tonu ki te kōraha, ko ngā rau o Pahana, o Karamere, ruirui rawa. The earth mourneth and languisheth, Lebanon is ashamed and hewn down, Sharon is like a wilderness, and Bashan and Carmel shake off their fruits. Kātahi ahau ka whakatika, e ai tā Ihowa, kātahi ahau ka whakarewa ake i ahau, kātahi ahau ka neke ake. Now will I rise, saith the Lord, now will I be exalted, now will I lift up myself. Ko tō koutou hapū he pāpapa, Whānau ake he kakau wīti, ko tō koutou manawa ka rite ki te ahi ka kai i a koutou. Ye shall conceive chaff, ye shall bring forth stubble, your breath as fire shall devour you. Ka rite hoki ngā iwi ki ngā tāhunga kotakota ki te tātaramoa kua tapahia, e tāhuna ana ki te ahi. And the people shall be as the burnings of lime, as thorns cut up shall they be burned in the fire. Whakarongo e koutou o Tāwhiti ki tāku i mea ai, i te hunga e tata ana, kia mōhio mai ki tōku kaha. Hear ye that are far off what I have done, and ye that are near acknowledge thy might. Pāwera noa iho ngā tāngata hara i Hīona, mau pū te, ho, te hunga atua kore i te tueri. Ko wai o tātou e noho ki te ahi e kai ana? Ko wai o tātou e noho ki ngā tāhungi e kore nei e mutu? The sinners in Zion are afraid, fearfulness hath surprised the hypocrites. Who among us shall dwell with the devouring fire? Who among us shall dwell with everlasting burnings? Ko te tangata e haere ana i runga i te tika, he tika ana anō ana kōrero, ko te tangata e whakahāwea ana ki ngā taonga o te tūkino, e rukerukea ana e tōna ringa te utu whakapati, e punu, e pūnia ana ōna taringa kei rangona he kōrero toto, e whakamoe ana i ōna kanohi kei kite i te kino. He that walketh upright, he that walketh righteously and speaketh uprightly, he that despiseth the gain of oppressions, that shaketh his hands from holding of bribes, that stoppeth his ears from hearing of blood, and shutteth his eyes from seeing evil, Ko te nohoanga mō tērā kei runga rawa, ko tōna wāhi ārai riri ko ngā kaha o ngā kāmaka, ka homai he taro mana, ka pūmau te wai mōna. He shall dwell on high, his place of defence shall be the munitions of rocks, bread shall be given him, his waters shall be sure. Ka kite au kanohi i te kingi i tōna ātaahua, ka mātakitaki anō ki te whenua e horo mai ana i tawhiti. Thine eyes shall see the king in his beauty, they shall behold the land that is very far off. Ka whakaaroaroa te wehi e tau ngākau, kei hea te kai tātou, kei hea te kai pāuna tākoha? Kei hea te kai tātou o ngā pourewa? Thine heart shall meditate terror, where is the scribe, where is the receiver, where is he that counted the towers? E kore koe e kite e te iwi nanakia, he hōhonu nei tō rātou reo, kāore e rangona e koe, he rerekē te reo e kore e mātauria e koe. Thou shalt not see a fierce people, a people of a deeper speech than thou canst perceive, of a stammering tongue that thou canst not understand. Titiro ki Hīona, ki te pā o ā tātou hākari, ka kitea e ōu kanohi a Hiruhārama, he nohoanga hūmārie, he teneti e kore e nekehia, e kore tētahi o ōna titi e unuhia ā ake ake, e kore anō tētahi o ōna taura e motu. Look upon Zion, the city of our solemnities, thine eyes shall see Jerusalem a quiet habitation, a tabernacle that shall not be taken down, not one of the stakes thereof shall ever be removed, neither shall any of the cords thereof be broken. Engari ki reira a Ihowa ki a tātou me tōna nui, hei wāhi mō ngā awa whānui, mō ngā wai nunui. Kāore hoki he waka e hoihoia ki reira, kāore he kaipuke nui e tika nā reira. But there the glorious Lord will be unto us a place of broad rivers and streams, wherein shall go no galley with oars, neither shall gallant ship pass thereby. Nō te mea ko Ihowa tō tātou Kaiwhakawā, ko Ihowa tō tātou Kaiwhakatakoto tikanga, ko Ihowa tō tātou Kīngi mana tātou e whakaora. For the Lord is our judge, the Lord is our lawgiver, the Lord is our king, he will save us. Kua tangoro kau o au pūwhenua, te taea te tūranga o tō rātou rewa te whakaū, te taea te rā te te whewhera, nā nui atu te taonga parakete e wehewehea ana pāhuatia ana ngā taonga pārau e ngā kopa. Thy tacklings are loosed, they could not well strength, strengthen their mast, they could not spread the sail. Then is the prey of a great spoil divided, the lame take their prey, take the prey. Kāore hoki he kīanga ake a te tangata whenua. He mate tōku, ko te iwi e noho ana i reira ka murua tō rātou hē. And the inhabitants shall not say, I am sick, the people that dwell therein shall be forgiven their iniquity.